Cartulina d'invitu. Pà pudè fà una cartulina d'invitu, ti ci voli uni pochi di fogli di carta di culori, un pezzu di filtrina, una mina, i tisori, picculi dicurazioni luccicanti. Disegna un cupcake annantu à u fogliu arancinu. Taglialu cù i tisori. Attenti à rispittà i cuntorni. S'edda arresta qualchì traccia di mina, ci voli à sguassalla. Taglia un quadrettu in a filtrina. Ponala annantu à u cupcake è taglia listessi cuntorni da fà u sopra di u cupcake. Rifinisci a tagliatura. Mettili incodda annantu à a filtrina è appiccicala à u cupcake di carta. Mettili incodda annantu à a filtrina da appiccicacci i dicurazioni. Si poni metta cum'edda pari, ma hè megliu à assistalli di modu armuniosu. Scrivi a data di a festa annantu à a cartulina. Avà, tocca à tè!